Ketahui olehmu hai para penuntut bahwa apabila disebut ilmu, baik kata-katanya tuntutlah ilmu. Bermula ilmu itu sesuatu yang berharga. Ilmu itu adalah sebuah kelebihan. Kata-kata apapun yang berbentuk ilmu, kata-katanya baik ada di dalam Al-Quran atau ada di dalam hadis Nabi, maka maksud dari kata-kata ilmu itu ilmu yang menyelamatkan, ilmu yang membuat kita sadar, bukan ilmu yang membuat kita tambah sombong, tambah koyok, tambah agak, tambah nakal. Ilmu nang bermanfaat sudah beberapa kali malam Sabtu. Satu, mengenal kita ini hamba, itu nang bermanfaat. Pinandu, kenal, tahu, pinandu. Bila pinandu lawan tahu, lawan kenal, anu bingung pinandu. Apa nang dipinandui? Hamba. Nah, hamba artinya hamba kada beisi apa-apa dan kada pantas dapat apa-apa. Nah itu tah, kada beisi apa-apa lawan kada pantas dapat apa-apa. Itu tuh ilmu tak, nang bujur-bujur ilmu, nang bujur-bujur paham tah. Seorang nih hamba dan artinya hamba kada baisi apa-apa lawan kada pantas dapat apa-apa. Nah, pana ceramah juga kan. Nah, biar. Nah, mudahan kita diberi paham, diberi pengetahuan seperti itu. Pertama, aku ini hamba, yaitu kada beisi apa-apa. Jadi buang rasa alim, rasa sugih, rasa hafal, rasa harap, rasa bungas, rasa hebat. Buang rasa itu. Kenapa? Orang nang paham merasa kada bisi apa-apa. Itu nang bujur alim tak. Mun masih lagi undani alim atau aliman, tu bungol lagi tak. Atau merasa-rasa undani harap, undani sempurna, tu bungol lagi tak. Nang itu nang bungol biar bulangnya kayak parabola. Biar nang ano model kayak wali kutub. Iyalah, kadada rasa merasa beisi apa-apa. Nah mudahan lah ini nang penuntut ilmu nang hadir, terutama malam ini nang sekolah di pondokan, sekolah di pesantren, ikam harus sampai kepada pemahaman kada beisi apa-apa, kada bisi. Nah imbah itu kita coba praktekkan nangaran kada beisi apa-apa, kada pantas dapat apa-apa, kada pantas. Jadi bila orang tuh memuji nangaran pondokan bulan Ramadan dimuliakan orang lah, disuruh orang jadi imam, jadi jerinya nang lain gin. Nah, kenapa? Rasa kada pantas. Rasa kada pantas. Kenapa jadi kada pantas? Hamba. Jadi kada terbiasa dihormati orang, merasa kada pantas, dimuliakan orang kada pantas, di nomor satukan orang kada pantas. Tapi biar aja orang memuliakan, jangan ditempeleng, jangan biar aja. Tapi hati ini bersuara kada pantas. Itu aja. Nah itu nang bujur rasa dan paham lawan hakikat dan keadaan diri. Jadi misalnya mun orang ke sekolah agama lalu inya anggap tamat, bila dimuliakan orang santai ya, kada dimuliakan orang santai,
Kenapa? Inya sudah paham kada pantas. Dimuliakan orang, muliakan orang. Oh, dianda kurang ditawing, halat disuruh orang ini itu. Karena papanya santai aja. Nya tuan guru juga suruh orang baca doa apa? Suruh orang mengaji bisa. Nangaran orang memuliakan, tapi inya nang sudah paham dirinya, nangaran dirinya hamba ujar inya undani unda kada berhak dan kada pantas. Tunang bujur-bujur paham, tunang bujur-bujur alim, tunang bujur-bujur mengerti. Kedua, mbah tupa nang pantasnya siapa? Kan tadi aku kada pantas, aku kada berhak, dimuliakan orang, diagungkan orang, di macam-macam orang wah, jangannya ke daerah jauh ke datang diambil orang pakai pesawat, bulik dia taruh orang pakai pesawat, mendaratnya gini di atas atap misalnya dimuliakan orang benar, tapi hatinya merasa kada pantas, dirinya merasa kada berhak. Lalu supaya nahap, nah ini siapa gerang nang pantas, siapa gerang nang berhak. Nah Allah subhanahu wa ta'ala melewat mulutnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda bahwa sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala telah menjadikan akan awal-awal sesuatu. Awal-awal sesuatu itu disebut dengan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka nur Nabi Muhammad inilah awal-awal sesuatu. Nur Nabi Muhammad ini adalah asal bahan baku dari sesuatu. Dan nur Nabi Muhammad inilah yang menyebabkan kita kenal dan pinandu lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Artinya, ini contoh aja panglah, contoh supaya pian paham, supaya pian mengerti. Daun begarak ditiup oleh siapa? Siapa? Angin lah. Daun begarak, nah ditiup siapa? Angin. Nah, tahunya pian ada angin, kenapa gerak? Ada daun begarak. Jaka kada daun begarak, bisa kada tahu angin nang betiup. Nah, anginnya kita kada kau melihat, anginnya kita kada kau mitihi. Siapa suah melihat angin, tapi daun begarak tadi menunjukkan angin betiup. Nah, maka daun ini memberitahu kepada kita ada angin. Daun ini menyebabkan kita kenal, kita yakin ada angin. Allah subhanahu wa ta'ala kalau boleh diumpamakan seperti angin tadi, kada kawa dilihat dan kada kawa diketahui dengan sebenar-benarnya, karena tidak ada yang tahu kayak apa Allah kecuali Allah. Kita kada tahu kenapa sidin itu kada denang tahu kecuali sidin. Sidin itu mukhalafatuhu ta'ala lil. Nah, lalu sidin nang kada tahunya kecuali sidin beolah makhluk. Makhluk ini yang menyebabkan orang jadi tahu. Bila makhluk ini bergerak berarti sidin itu nang menggerakkan. Bila makhluk ini berdiam, sidin itu nang mendiamakan. Bila makhluk ini berjalan, sidin itu nang menjalanakan. Itu arti bahwa Allah parak benar lawan hambanya. Arti parak, Allah nang menjalanakan, Allah nang mendudukakan, Allah nang mendiamakan. Bukan arti parak di sini adalah Allah Ta'ala betatai lawan kita, mustahil. Arti
arti parak di sini Allah menjalanakan, Allah mendiamakan, Allah mendudukakan, Allah merabahakan. Jadi bergerak kita digarakakan sidin, berdiam kita didiamakan sidin. Maka itu arti Allah parak lawan kita. Kada pernah sidin jauh sedetik pun, kada pernah sidin meninggalkan kita sedetik pun. Kita apapun adalah karena Allah parak lawan kita. Justru Allah parak lawan kita, lalu kita bergerak, lalu kita berdiam, lalu kita berpender, lalu kita melihat, lalu kita mendengar. Apapun yang bisa kita lakukan bukan karena kita, tapi karena kebesaran dan keagungan Allah, karena kasih sayang dan anugerah Allah. Bukan karena kita hebat, bukan karena kita harap, bukan karena kita punya kelebihan. Kada, kita jadi kau berjalan Tuhan nolongi, kita jadi kawa beli lihat Tuhan menolongi, kita kawa be ini be itu Tuhan nang menolongi. Jaka kada Tuhan kawa, bukan di diri kita kelebihan itu, tapi karena Allah parak lawan kita. Nah, Allah Ta'ala ini kenapa jadi kada memisahi lawan hamba? Maka sudah belajar kita tadi, awal-awal sesuatu adalah nur Nabi Muhammad. Dan nur Nabi Muhammad tadi bahan baku dari semua alam semesta. Langit, bumi, manusia, binatang, dan semua yang ada adalah diulah dari asal bahan baku itu, yaitu nur Nabi Muhammad. Maka nur Nabi Muhammad ini dalam pandangan orang-orang tasawuf adalah apapun yang mereka lihat, apapun yang mereka rasa disebut dengan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Tuhan jadi kada memisahi lawan hambanya, karena hambanya ini, karena benda di alam semesta ini, karena apapun di alam semesta ini adalah kekasihnya, nur kekasihnya. Justru itu Allah menggarakakan, mendiamakan, dan mendudukakan, melayani dengan segala macam apapun. Karena bergerak sidin lawan kekasih sidin ya wajar. Kada pernah memisahi, kada pernah meninggalkan. Kenapa jadi sidin ini bina melayani benar, memaraki benar, menyertai benar, kada memisahi benar. Karena nang dikawani, ditolongi, dilayani ini adalah kekasih sidin. Maka pandanglah yang berhak untuk dilayani, yang berhak untuk disayangi, yang berhak untuk dihormati adalah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad.